Kak, halo Kak. Hai, dadah. Lihat sini lah, Nak. Hai teman-teman. Nih, Kakak, kita mau kenalin obat batuk nih buat kalian para ibu-ibu yang anaknya lagi batuk ya. Batuknya nggak berhenti-henti, minum aja nih Mucos. Ambroxol, Mucos ini sama ini teman-teman. Nih, Cetirizine. Cetirizine ini teman-teman untuk batuk yang nggak berhenti-henti, minum aja dua-dua ini dikasih resep sama dokter teman-teman. Tapi kalau mau beli ini di apotek nggak perlu pakai resep dokter, langsung aja bilang mau beli obat batuk Cetirizine sama Mucos Ambroxol. Untuk anak di atas 2 tahun bisa pakai semua teman-teman. Cara minumnya, cara pakainya ini 2,5 ml sehari 2 kali. Kalau ini sama, ini juga Cetirizine 2 kali sehari 2,5 ml. Nih, ini harganya ini teman-teman, harganya agak mahal, 80 ke atas saja teman-teman. Kalau ini 20 ke atas nih teman-teman. Ini ada di apotek, semua apotek ada teman-teman. Ini insya Allah aman buat anak-anak, tapi nggak boleh keseringan ya teman-teman. Tapi kalau sangkut, dia sehari minum aja udah kelihatan banget betapa ampuhnya obat ini. Nih aku kasih tahu lagi sama teman-teman. Mucos ya teman-teman ya, sama ini ya teman-teman ya. Ini obat paling ampuh, nggak ada lawan. Ini obat batuk paling ampuh, nggak ada lawan. Seminggu udah teman-teman, nggak perlu banyak-banyak, seminggu aja udah sembuh kok batuknya. Lihat aja nih sangkut, batuknya parah banget teman-teman, aku nggak bohong. Dia batuk sehari tuh nggak berhenti-henti, setiap detik setiap menit batuk-batuk sampai aku sedih banget. Tapi alhamdulillah berkat obat ini anak aku jadi aktif lagi kemana-mana, anak pinter nih, super pinter nih teman-teman. Tapi alhamdulillah dia walaupun sakit teman-teman makanya kuat. Ya udah ya teman-teman, dadah teman-teman. Iya kakak nggak batuk. Dadah teman-teman, jangan lupa di subscribe ya teman-teman, and like. Dah.